Chciałbym Wam przedstawić wyjątkowy list. List naszej koleżanki Why Not do uzależnionego męża, partnera. Poprosiłem ostatnio, aby osoby współuzależnione wysłały takie listy i napisały w nich, co czują. I właśnie dotarł do nas pełen emocji list, który postaram się Wam teraz przedstawić. Zaczyna się on tak. List do alkoholika, człowieka, przez którego straciłam siebie. Wbrew temu, co mówisz, kocham Cię, ale nie taką miłością, jakiej ode mnie oczekujesz. Teraz kocham Cię jak bliźniego, jak człowieka, nad którym się lituje. Może to nie miłość, tylko litość? Nie wiem. Nasze małżeństwo umarło pewnej wigilii, kiedy mnie odtrąciłeś, bo wróciłeś z odwyku tak silny, pewny siebie i ważny i odważny. Szkoda, że nie miałeś odwagi, żeby przeprosić, pogadać. Tak czekaliśmy na ciebie z nadzieją, że wróci dawny mąż i tatuś. Nie wzięłam pod uwagę tego, że ja też się zmieniłam, a właściwie to ty mnie zmieniłeś. Z odważnej, pewnej siebie, ambitnej kobiety stałam się nikim ważnym, mało wartościowym popychadłem, ścierką, którą można zużyć i odłożyć. Tak się czuję. Poddałam się, bo chciałam Cię ratować, Ciebie i naszą rodzinę. Już wiem, że to niemożliwe, bo Ty tego nie chcesz. Tak bardzo się oddaliliśmy od siebie, że nie widzę już drogi powrotnej. Cierpię w samotności. Ufam Ci, a Ty mnie wykorzystałaś. Ufałam, a Ty mnie wykorzystałeś. Bardziej kochałeś wygodę, jaką miałeś ze mną, niż mnie. To boli. Robiłam, co chciałeś, bo byłam Ci wdzięczna, że zabrałeś mnie z rodzinnego domu, gdzie też był alkohol, ale związek nie może opierać się tylko na wdzięczności. Teraz mam ogromny żal do siebie samej, że pozwoliłam na to, żebyś krzywdził mnie i dzieci. Zostaję z ogromnymi wyrzutami sumienia, ale też z nauką, że w życiu ważny jest szacunek, ale przede wszystkim do samej siebie. Wybaczam Ci te krzywdy, bo to mi łatwiej przychodzi niż wybaczenie sobie. Pełen emocji list, a do osób uzależnionych. Zobaczcie, co Wasze picie robi z Waszymi bliskimi. Jak potrafi ich zmienić, jak potrafi rujnować też ich życie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Ośrodek nasz, Zapał.